ពុកម៉ែបងប្អូនក៏ដូចជាប្រិយមិត្តយូធូបទាំងអស់ថ្ងៃនេះខ្ញុំបានជម្រាបខកសុនមានចំណេះដឹងសុខភាពមួយទៀតដើម្បីចែករំលែកពុកម៉ែបងប្អូនក៏ដូចជាប្រិយមិត្តយូធូបទាំងអស់តេតតងបញ្ហាទិរុនៅក្នុងតៃពូបាទអញ្ចឹងឃើញថាបញ្ហាហ្នឹងគឺមានស្ត្រីមានតៃពូមួយចំនួនក៏បានចោទជាសំណួរមកខាងយើងខ្ញុំថាតើបញ្ហាតងសោករំកកូនហ្នឹងឬក៏បញ្ហាសង្វាររំកកូនហ្នឹងតើវាមានបញ្ហាទៅដល់ទិរុឬអីខ្លះ ហើយវាអាចមានបញ្ហាប្រឈមខ្លះទាក់ទងទិរុហ្នឹងអញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំលើកជាប្រធានបទហ្នឹងទាក់ទងនឹងបញ្ហាតងសក់រុំកទិរុណាបញ្ហាតងសក់រុំកទិរុឬក៏ភាសាមួយទៀតគេច្រើននិយាយហៅថាសង្វារុំកទិរុណាបាទសង្វារុំកទិរុហ្នឹងអញ្ចឹងដែលភាសាអង់គ្លេសយើងហៅថាដូចកលខតឬក៏បារាំងខៅស៊ីកលែតឬក៏ដងបាទអញ្ចឹងយើងឃើញរួចទៅទាក់ទងនឹងបញ្ហាតងសក់រុំកហ្នឹង យើងអាចមើលឃើញតាមរយៈអេកូណាតាមរយៈអេកូហ្នឹងឬក៏ពេលខ្លះអាចឃើញនៅពេលកើតតែម្ដងបាទអញ្ចឹងតើបញ្ហាតុងសុខរំកទិរុឬក៏សង្វារំកទិរុហ្នឹងមានបញ្ហាអីខ្លះប្រឈមខ្លះទៅដល់ទិរុហ្នឹងហើយវាកើតមានយ៉ាងម៉េចណាមូលហេតុវានឹងបាទអញ្ចឹងសូមស្ដាប់ការបកស្រាយលម្អិតរបស់ខ្ញុំបាទដូចតទៅ បាទអញ្ចឹងមេតការដែលខ្ញុំយកមកបកស្រាយក្នុងថ្ងៃនេះគឺមាន4ចំណុចសំខាន់ ដែលខ្ញុំមកនិយាយទាក់ទងនឹងបញ្ហាតោងសុករុំកទិរុនឹងឬក៏គេហៅសង្វារុំកទិរុនឹងបាទអញ្ចឹងទីមួយគឺសេចក្តីផ្ដើមនៃបញ្ហានឹងហើយទីពីរគឺមូលហេតុបាទអញ្ចឹងមូលហេតុអីខ្លះដែលធ្វើឲ្យតោងសុកនឹងឬក៏សង្វារុំកទិរុនឹងហើយទីបីគឺរោគវិនិច្ឆ័យទីបួនគឺបំរុងប្រយ័ត្ននឹងការប្រឈមដែលទិរុនឹងអាចជួប បញ្ហាគឺបញ្ហាទិរុអញ្ចឹងវាជាបញ្ហាដ៏ធំដងបាទដែលម្ដាយចេះតែបារម្ភបាទយើងគិតថាតើបំរុងប្រយ័ត្ននឹងការប្រឈមខ្លះដែរស្ត្រីជាម្ដាយត្រូវដឹងតេតតងនឹងបញ្ហាហ្នឹងបាទអញ្ចឹងយើងចូលទាំងអស់គ្នាតែម្ដងយើងមាន4ចំណុចសំខាន់ស្ដីផ្ដើមបាទមូលហេតុរោគវិនិច្ឆ័យបំរុងប្រយ័ត្ននឹងការប្រឈមបាទអញ្ចឹងមើលស្ដីផ្ដើមយើងឃើញថាបញ្ហាតោងសុករំកបាទឬក៏សង្វាររំកទិរុហ្នឹងយើងឃើញថាជាបញ្ហាភ
ແລະបញ្ហាភាពມັນប្រកបដីរបស់ຕົງສົກដែលគេສັງເກດឃើញນະដែលគេສັງເກດរកឃើញតាមអេកូនៅត្រីមិតិ3បាទអញ្ចឹងអេកូនៅត្រីមិតិ3ណាយើងឃើញថាស្រ្តីខ្លះគាត់មកជួបតាំងវិត្រីមិតិ2មកគាត់ថាលោកគ្រូតើមានបញ្ហាអត់ប្រសិនជាຕົງសុខអង្គហ្នឹងអញ្ចឹងតាមរយៈការបកស្រាយនៅពេលនេះគឺយើងអាចបកស្រាយបានថាគាត់ទៅបញ្ហាហ្នឹងហើយនឹងបំរុងយ័តហើយនឹងការបញ្ចុះនេះទៅដឹង bạn chẳng khơi tham vi chẳng đại dương sân kê khơi nó cứ tam eco tam đó cứ nơi trời miết tí thì bảy đấy chứ bạn và hai ở trang để cao biến nó cứ việc prai pru được tam bạc tê thì mình muối được tam chuẩn chiên mình muối nè nhưng khơi tham vi prai pru tăng pi pram pi rồi là hốt đó sam sắp pram pi rồi nè hỡi cao ở xa nơi không chân nam pi pon đập bầm bảy nhưng khơi tham ở trang để cao nào rồi cầu viên nó để nhưng khơi tham côn không rồi nhẹ nắng và con côn rồi nó cứ dừng khơi tham miên đập pi nữa tại vì miên bảy hà sông qua rung co chỉ rủ rưỡi co tông sông rung co nâng bản chân khơi tha ta bảy hà ở nâng vì ai phải cho mình khác đại sắp tới chỉ một ai được đăng chụp cuộc cầu nâng bản chân hà ta cần miên cứ dừng khơi tha là một tay khác có chữ đăng tới một tay khác có tay tờ một tay cả xa trong cao tham pi pon nằm với dừng khơi tham miên phải chỉ đập pi phía rồi ngay cầm nát bạc cốn tại miền bảy hà tông sọc rồng co rồi co sừng vá rồng co anh ấy cứ chia bảy hà phía một đầu đấy nhức nhúp tại tôi nâng tông sọc tại mặt đỏ bản chương như mới chia mình toàn tiếp như khơi thà phía trán là phía trán như khơi thà đôi dương thường đôi bấy như khơi thà phía trán cái sự kiện khơi miền lơ sự tray phù phù chạp bị côn tì pi đó côn tì bù nằng và như khơi thà côn tì mũi vì miền đá vận tải tích ở sơn trán này chương khơi thà phía trán đại những chu nông phê ăn vật mới chỉ ngư cá cầu này nó cứ hai phía trắng cứ con tỷ pì và con tỷ pì là con tỷ bay là con tỷ buôn tử đại con tràn vĩnh con tỷ cũng mình bắt được sợi ấy về nhà nó về tại tàu nó phải nhà bệnh này cái hai phía trắng cứ nó con tỷ pì là con tỷ buôn mỏng tại mặt đỏ và cha nó cứ chừng kết khơi này những cái khơi nhỏ thì tại tàu nắng phía trắng tại mặt đỏ này cái khơi đây để phô phô cha bị con tỷ pì là con tỷ buôn nặng để con tỷ mũi mình thằng ót thì bị miệng này mình đã tịnh để con tỷ pram mình thằng ót thì bị miệng này mình tịnh cho nó cứ như khơi tràn những cái à con tí biết là con tí thì buồn nhưng hư rụp hết và chân con khác về bạch tra tiền và bạch tra hết tôn số cũng còn thì đại nhập chụp lòng máu nó khác phi chung thì là anh cứ tự hai chị phải cắt rồi với chân đuôi chụp chụp chẳng hạn nhé hơi chụp pua ca ca pi nâng ca chị ba nhưng cứ tha miền sơn tây khác cần su tha tới ca pi mấy cụ chị ba mấy mà anh cứ như cái tha chụp pua ca ca pi nâng ca chị ba như cái tha này bảy hà sông qua rồi co tôn số cũng còn thì nó cứ mình toàn miền này lại tê nó đọc tê ba chị bọn
bạn chưa được về khám mục gì mình đang làm tay là về bài bản nó cứ như người ta mình toàn miên là lại tê để tôi nâng cao cả phí hay nâng cao chỉ bá để tôi nâng bài hà sùng và rum co thì rượu rồi co tôn sọc rum co thì nào nè bạn chưa nhưng vô đang gặp cái gì lại nè bạn chưa nhưng mà chỉ mình toàn tiếc cứ mua lại bạn chưa sự trái khác có thể số hai đấy bạn câu nó bị tôn sọc rum co và đứa con sùng và rum co câu nâng bạn chưa sự trái mình chỉ muốn có thể số mà khang như trong đá bạn chưa nhưng mà mua lại đó cái gì cứ tha đã xa ca thôi cho nà bao tiểu nè chúng ca câu khác bị lập phương làng cây tới bị thôi cho nà cho ra hơn nếu con ông hong bầu nấng và thôi lang cho nà cho lang tới tiệm co mà chùm như vậy nè và chân hai tim mũi cứ tiệm tôi nâng ai ca thôi cho nà bao tiểu nấng đau rùm có nào rùm có đau chạy đòn thì khả lên đầu mái nè để chạy đòn và chân vì mình mới chia cả ta đã tha anh mũi để thôi thì tiệm tôi chạy đòn là nên không chả bà chấn thì mũi một hai thì mũi cứ ca thôi cho nào bao tử tại mặt đỏ nè miền hà cầu nó vừa rơi làng pê bà chấn rồi tới bị tẹt cò cầu nó nằm ở rung co đào chạy đòn à, nó cứ ti mũi tẹt tôi nâng ca thôi cho nào bao tử bà hỡi ao rung co đào chạy đòn thì bà được khi rung nó người hai thì pí cứ bay hà tôn sọc bên pê bà chấn như nói hà tôn sọc rồi bao tử rụ nửa pê cục hai nó cứ miền của vài viết hai chia hà sập nè hạ sập xong thì máy rồi coi hạ cả máy nâng và trước bữa sân vinh pe trước bữa ai rùng cỏ đài nè và trước người pe cục khái như khi nhà tôn sọc bảo tử nó cứ như khi miền bộ vai hạ sập xong xong thì máy và trước bữa sân tôn sọc về chiến nâng và như khi thay về ai thua ấy nè rùng cỏ nè tử tài nè nó cứ tại tôn nông bảy nhà tỷ tỷ một hai tỷ tỷ cứ tôn sọc về vinh pe cho nên tha tôn sọc cứ chia sẻ một tầm khăn đài nuông xa thiết tình châm vì sống mà châm côn tại mặt đỏ và chứ mà sao tôn sóc năng vì thực bản rất rúm vì ao miền cạn chầm cồn miền cạn lồng ba nó đã cồn tầm đại nhá anh nói mùa hai thì tỷ mùa hai thì bấy cứ tập lúa tràn về và cha tập lúa tràn về có thử lọ đại và chẳng cứ hai bảy hai tập lúa tràn về bây giờ cồn năng vì rồi thôi cho nạt hàng về tới vì tiện năng à tôn sóc với rung cò thêm mà đỏ anh nói cứ vậy cùng bảy hai tập lúa tràn tràn về hai năng cái tam xem tiết đại dương mặt đằng anh nói cứ tại tôn năng bảy hai để cạn biển năng và chẳng vì miền mùa hai còn năng để khơi thả vì chỉ tập ta đại thừa ao ấy sông va rung co thì độ rưỡi co tôn sọc rung co thì độ nặng nè bạn chân tha côn thì mũi viêm sơn miên để chờ côn thì pi nặng tới nè anh nó cứ chỉ mùa hè đại nhưng mà chim tôm thiết cứ râu vinh chạy bạn chân râu vinh chạy khi tha cả này sáng say lơ chụp bị đông côn nếu pe chữ po sầm ra ở mặt hà nếu pe có chữ po cao trước những đạn tạm đạn để bị đông côn nhưng khi tha nếu pe đại bông của trạ sắp tài bị đông côn nhọp và lãng đòn một đôi chân một đôi bài dân sáng sài à sáng sài đã eco tới khơi nhỉ nó có eco pe chưa buốt khơi nhỉ bữa dân chợ bán eco nó pe trên mi trong khảo thì nè bạn chưa thấy khác con eco từ trên mi thì pi đấy à trên mi thì bạn phơi đấy bạn chưa được pe cắt cồn tới ở bạn đang ngày trắng đã eco tới khơi nhỉ rung cò mẹ nè nè và hơi mũi tiết riêng ai sáng sài đấy là pe đại quạt răng mình trình cồn du pe nó có sáng sài đấy bạn chưa cả đấy sáng sài lơi chỉ bảo phải đúng nè cầu nắng cứ nó pe chưa buốt tại mà đón bài khơi tha bị đồ cô bị nhọp tận tâm nâng ca cái trả là boss bầu nặng bà hơi ca thưa rốt viên chạy chắc bắt tay mà đón cứ eco thì rụt nè eco thì nâng lên trên mười tỷ bấy đứa con được pay chưa vô sầm ra tay mà đón bà chân ca thưa rốt viên chạy chắc bắt nó cứ eco thì rụt nâng trên mười tỷ bấy đứa con được pay được ông chưa vô tay mà đón nặng nè hơi chun ca thiết bữa sau bạn eco thế nhưng khi tha ai mới khơi như khơi được pay ca tay mà đón rồi như khi rụt bất cứ được pay ca đắng vì rụng có chấn nhưng khi vô kia vô lên một kịp song khang tới kịp cặp tay mà đón và cả tôn sọc trên nhà mặt đó nó cứ tệ tôn nấng nó bị cả bản chứng tha tệ tôn rồi mình cháy là tổng khả nó cứ cả đầy sóng xài vì sao cứ dù bà bị đồ cô đừng nhuộc nó bị chữ buồn nặng bà nó bị chữ buồn nấng bản chứng khi tha dường sóng xài đại cô mở tới khơi nhà mặt đó là nó mùi bà hơi một thứ cứ cái ai cô nợ trên miệng tịch bày nặng tại mặt đó bà có ai đăng đá rứ con nó bị chữ buồn cao tại mặt đó nè hãy chung ca tiếp cái ai đâu khơi nở bể cả đôi những khơi rụng chạm đỏ chớ sơn nhà đại kỳ mưa khơi không có cầu nước cái đàn này đôi chia sơn nhà vì miền không hay không ai nơi khám một cầu nằng chỉ mới không ai khám một cầu nấng hãy bể được con cá máu dài mưa khơi nhờ chỉ mới không không nhập tay một cầu nấng miền hà vì rất được co cồn khoảng tây vì thôi mình tôi không không một co cầu nằng một cầu nấng cả máu khơi một viết tu nữa tôi một cam dần nó cứ chỉ sơn nhà đại tôn sóc co đình khang đại cho ai phạt bỏ cầu hỡi những khi tha miền chiêm nơi là chúng nó so so nơi gặp thầy bậc cầu nằng và chẳng không gặp thầy bậc cầu những khi miền à gặp chiêm so so miền hậu chiêm là chúng so so gặp thầy thâm nát gặp thầy miền tỳ thầy khăm ai thầy so chẳng việc khi nơi bề cao nước nhà pin sủng khàn những khi miền ở
tua cái hồng khom được tiền một viên nắng và hơi nên thì bây giờ khơi miền nhà hồ chiếm nơi phải so này gặp thầy bảo thì lúc nông tài mà đò và nó cứ là bê cao chuyện sự kiện khởi nhé và chân đầu mình trái cứ dương khơi miền phần nắng vì mới tâm tiết cứ bầm rong và giáp hai nâng cao và chùa mục và chân bầm rong dạy khác đại sự trời mình thấy phố trực đắng chung phố cố phụ này và hơi nâng cao và chùa khác đại sự trời mình thấy phố trực đắng đại chung phố trực đắng và những người tham vật sân ba ca rung nè cò đứa cò sông qua rung cò thì rụng nắng tài một chung tê và chân vật sân ba ca rung cò thì rụng nắng đứa cò sông qua rung cò tài một chung tê và những người tham ai ao dẹp pe prang một chành câu nắng du chiến thọ mặt à và chân người tham miền thạc các ba cố bị mẹ trong hoàn chẳng là sao rung cò chẳng bị ai thừa dẹp pe này ca prang một chành câu du chiến thọ mặt à chẳng hơi bị ai bị chôm nắng ca sầm ra đòi cả bồ và chân sợ trời nắng ai sầm ra câu mới chôm nắng cá sầm ra để bùm tay mà đỏ nè háo những cái thang không cả đấy không tay mà chôm nắng cứ mình biến cao và chôm cả lang tê bạn cùng mà làm chứ là nó mà chôm là hay dòng ngoài và chứ người ta tại tôn cao rồi mà chôm nắng cứ mình biến cái sức sát tha mình biến ca và chôm cả lang tê tại tôn nắng bà nhà ha luôn luôn bỏ tiêu đốt tay bởi sân là cô nắng rục hai hai nắng rồi chết rục hai nắng chứ người ta xu thật cô lo chứ họt bà cứ gọi mình bà nhà và chôm cả lang tê và rung thầm chôm nắng cứ tại tôn nắng bà nhà ha luôn luôn bỏ tiêu đốt tay nắng bà hơi bà nhà tệ tôn cả bà chôn cả là tệ tôn cả sạp cầu nông cuốn có đại bà còn đại khứ này cả cầu sạp nông cuốn xa tôn sọc rung còn bà chôn có đại khứ đá hơi tệ tôn nâng cả bà chôn cả là tệ tôn nâng bà nhà bà tụ ảm gà tiếp để bê cáo nâng có ở miền này bà chá nâng cư mình chia ấy để tệ tôn cả này nâng và thà mình bà nhà tầm mũi cứ bà nhà với ai bà chôn nâng ca xâm ra đó bùm đó xa cả prân mình chân cầu mình dù rưu cầm dân tế vô thớ tụ bị ảnh đại bà nâng cư tệ tôn nâng rồng giác đại sợi mình tuyệt vô cực rốt rất đắng để tôn tài nhà công này nè sẽ con thì pi con thì bay chạy mặt đỏ nè con thì muối vì mà đỏ nè cả đấy là khơi miên là sầm va rung cò côn rung cò tôn sọc rung cò côn được tịch bản chân này khai đã sọc rung cò nè chỉ cả bọc phải mua bình trầm trời mà sọc nát rung cò côn cứ tôn sọc nè tôn sọc rung cò bình trầm trời này khai này dễ thắng sọc rung cò tạm bất miên sọc rung cò đấy cứ tôn sọc rung cò bình trời bản chân như mới chỉ một tờ tiếp cứ để tôn nâng bằng rồng giá hai nâng cả phải chôm đấy tôi dương khơi rụi ấy cố ấy khơi buồn chôm mà nó buồn làm chôm thì khơi nó ấy cố cứ sửa nhà so so không khó nó cứ bay buồn chôm mà nó đến tham vật sân ba ca rung co rồi bỏ tiểu độ chán chôm nè rung co sừng va rung co tiểu chán chôm nấng dễ khơi tha a dạ pe prang mình chành câu nấng du chiến thỏa mặt à và chơi khơi tha dạ pe này ca prang mình chành câu nấng a du chiến thỏa mặt á hơi sợi trời nấng dễ khơi tha a bị chôm nấng ca sầm ra đòi bôm tại mặt đỏ và chân giật thấy những ai bị chôn ra được con bom tại mặt đó đôi nhà cả nên một đá hơi miên ca bị chôn ca lăng vì mình ca bị chôn ca lăng tại tôn nâng bà nhà hà và chân mình ca bị chôn ca lăng tại tôn bà nhà hà luôn lo bảo thiếu nước nóng tại đằng dân cầu nâng biển sâu chỉ có lâu cục thể mình thả đường sụt lâu cục với anh là tỷ lâu bay kha mấy nâng tầm tầm đá lâu để cục cứ tỷ lâu là đang tại và chân với ai tầm lâu gặp cục nữa hơi mới tiết với ai chỉ mua lại để con sạp hàng phụ bà chân này khác con sao một phút đợi chậm tới con cả chảy máu cứ ở tông sọc rung có bùn chùm pram chùm này khác sầm nang đấy con ngọt tiết bùn nằm chùm hả cứ chia cả đây cũng rõ bà chân cái tha về ai nên con sập hàng phú hai năm mới tiết cứ vật tụ ẩm ca được cái cát ở sờ lò mà đấy này hai con cả mọt chùm đấy vì bị bắt hạ ấm rồi coi bắt được tông cục bà bởi vì nắng cái tông nắng bà nhà hả sòng va rồi có tông sọc rung có tràn chùm nằm nè bản chương như mơ cho tệ tôn phàn hảo nâng nhìn trời đất đang đấy cứ phàn hạ bay để sủng khán nâng cứ tệ tôn nâng phàn hạ luôn luôn bỏ tiêu độ nâng không tẩy nâng và ai côn làm phú hưng chương đấy từ tam tán nơi ca mà ra là bỏ côn tại mà đòn hơi nâng tiết về để cáo nâng vật tụ áp gà là cái cáo nâng cỡ sờ lò để chương người ta tệ tôn cao viêm lại là cái cáo điện thiên đà tiêu độ nâng mình sơ chỉ miên sụp cái đó mà để và hơi như mơ tâm tiết cứ tệ tôn nâng bẩm rong và giác nâng cao và chống đá bờ sân chi tôn sau rung co tràn chùm và rưỡi co sòng ba rung co tiêu độ tràn chùm nâng cứ từ lúc ai bị chôm nâng cả sập thằng phú và chân dòng mạnh gì mình chân với ai bị chôm cả sập thằng phú rứa cơ bọ sập tới cầu nước với ai bị bật lên đường hào để bị cát và chân với ai bị bật lên đường hào để bị cát hai bị chân ạch prey máu như thế và rứa cầm như thế cầu nước sôi sảng là sa chim vì ở cục quan từ càng chậm ba từ ấy nấng và chân cầu nước ai sôi sảng hơi nâng bị bật tiệt tung khu cục bà hai đấy bạn bị bật tiệt tung khu cục bà đời sa rất co như thế chim từng chậm khu cục bà cục quan nên chúng đời sa còn quả chim nâng oxygen từng chậm trong cuộc bàn hàng chấn cô nâng cao máu gạo mình chỉ biết hay là thì sao chạy tới hay xe rồi phá xì bàn cha nó bị tệ tôn bị bắt nè tệ tôn nâng
cả thôi chờ nè phá xí nó cứ cả phần cả khối nữ mũi như nào mũi là bỏ khu các bạn nó bạn là tôn chờ nè nhìn tới được cả đồng nhiên tới và hơn một tí cứ đã tôn hai hai toxic ischemic on severity và cứ đã tôn nâng chỉ ngư khu các bạn đại khoa chiêm từng chấm khoa ông gian từng chấm nâng bạn chân thôi cô này là cả người là phải nhà nó cứ ai cốn bậc cải cho sao bậc cải thì đến bậc cải và hơi một tí ai bị bắt bạch nhà smart đây là pe cốn thông nè và chân thông láng cứ còn riêng ở bậc cải riêng ở từ một cái nó cứ cho tôi bắt bạch nhà smart bay bỏ tiền thì luôn tại mặt đỏ và nó còn hát chi phải nhà hả chôm đại cán miên chụp cua từ lúc đại miên tôn sọc rung có tràn trộm người ta chặt pi chung lắng tới khá trào nè và chân tôi nó ai bị chôm nâng cả sản phẩm ai bị bắt tập lên đồng hàm xây lăng nè hay bị bắt cục ba để xa khoa chiên tình châm bị bắt công học gen tình châm cục ba nâng ai mình chỉ ngư cục ba nâng đôi chia bảy nhà hà cả cerebral palsy hay toxic ischemic on rồi tí nâng chúng ta nâng về ao cồn và cả trả sản cách hai nâng bị bắt bảy nhà mà đấy phòng đài và cha nâng cứ tại tôi nâng đại sự tray miền tây phú tây phòng bệnh viện nâng tray miền tây bay tại mặt đỏ chân vì chỉ một hai mũi để thôi cô sang cụ đài và nâng cứ soi dụng ở nơi tại tôi nâng trong ba rung co thì độ nâng rư co như hai tôn sọc rung co thì độ nâng và chân cầm áo bộ cho lõm thì lại bộ thả sọc rung co mấy sọc rung co thế cứ tôn sọc rung co thì nâng mặt trong đài và chân khi tha bữa sân chia sự trên tây phú thằng o trong tam tam tây phú rư co bình tây phú và về ai mà chơi mà khang một sao thì dừng chống và hai dương mi lấy tù sạp bay xài để mà tiện tốn cư miền lộ xôn tàn bấy xa mùi xàm pi pi rồi phải pram và hai xôn cáo pi hàm bốn xàm bấy hạ sập nâng xôn đọc vào mũi hàm bấy hàm phát học buồn và chân yên rì rì và cùng đức trật tôn nâng bánh hà rô bánh hà tệ tôn kiếm rộng đầy đôi chìa tôn sốc rung co rô bỏ thư luôn tại mặt đỏ và hai bữa sân chia trong rô thị trang bởi dục nhóm dương a cho được nông cầm thi chưa có được đỡ bữa sân cặp ra cầm thi iPhone và rước bà pra Android mình hạ pra Oppo rước có Samsung ấy download được nông Google Play từ cầm thi Google Land nâng hãy scan từ lực chưa có đặc bay rô Google Map tới và bây scan tới cứ vì chỗ lột Google Map thì tăng bao nhiêu mày sơ tam Google Map máu anh chơi mà tam thì tăng đồng bàn rươm nhân tế bởi sân chi bởi bạc không cả scan là anh nhìn nhá thì anh mới không phải tìm toa đẹp đó và cứ dương được chất vận xong sau đẹp đó chọn chỗ tổ mục thì ra không bị nỉ nữa rồi có rồng hôn xuân xì mì cô lộ ở khương lý tình đến đằng và chân dương được lời cài đẹp đó xù rồ tế cứ lời cài đập một bộ tế chỉ mùi nâng lời đập một tế rồi có kẻ là hạt lời tập hôn nâng nâng cứ đẹp tô nâng thì tăng bao nhiêu chồng và hơi bởi sân chi phục mai bóng ôn và đôi chi play một YouTube tập trong ban video ở vùng sâu của phim nè tại tôi nông hai sầm phố tại tôi bảy nhà hai sầm phố cả tam đàn tây pu cả tam đàn sầu phim hai sầm phố rồi có bảy nhà trong ban côn pro côn sậy và rồi có tại tôi bắt ọt cô này nắng ai mới nông YouTube channel bao nhiêu khi trong ban nhưng mình đọc ở nông nông video ở trên sản tục ở nông nông trái trái phục bài bằng ôn có đôi chỉ play một YouTube ở đã mới mới đọc đi làm bài ăn qua tụ bàn đọc đi tại tôi nông việc bật chỉ bài bật ở câu đưa có vị thi để room pay tụ bàn cùng phòng xoay năng hỏi bữa sân chỉ phục bài bằng ôn trong bàn video đó nông ai cho nông YouTube channel bao nhiêu nhóm vay tiền và sát rich rì tập năng bàn ấy cứ về năng logo logo bao nhiêu máu khởi như thế cứ sát rich rì women green official hãy cho tiền subscribe nâng vô còn đăng và bên những phong lực cao và bị ấu thuê thông bài đằng châu thực nông bằng hai tham miên ở tu sạc bỏ lục xoay nắng đôi chỉ bông mai bằng ốn khơi miên bị ấu thuê thông châu được nông nông bằng thái tiết bằng hai tham miên bị ấu châu thuê phải hại nông YouTube nắng chẳng ai bằng mứ hay nâng đập châu luôn sạc toàn lý để tôn bằng hả đại ca miên được hai sản phẩm nông toàn lý và chẳng châu luôn subscribe nè mũi nằm bấy lực thực chất nông ca thứ chỉ mình to và bị ấu chỉ mình to ọc quần ọc lý bạn châu luôn sạc lại nắng chạy lệ bạn ọc quần.